Pamiarsa, selaé 21 rahinan jagat Galungan, umat Hindu ngamargiang rahina Tumpek Wariga, pinaka yadnya krama Hindu Baliné nyuksmayang pican Ida Betara Sangkara sané ngawinang landuh jagaté sami. Napi malih pemerintah sampun medalang Instruksi Gubernur Bali Nomor 6 Tahun 2022 tentang perayaan Rahina Tumpek Wariga dengan upacara Wana Kerti ring sajeroning nglanturang Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 4 Tahun 2022 tentang tata titi kehidupan masyarakat Bali berdasarkan nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerti dalam Bali Era Baru. Silih tunggil akademisi I Kadek Satria maosang, embasnyane Instruksi Gubernur Bali Nomor 6 Tahun 2022 tentang perayaan Rahina Tumpek Wariga dengan upacara Wana Kerti, wit saking rasa manah nyakit hati, pemerintah Provinsi Bali ngaksiang toya bersih, peternakan, tanah, bumi ring Bali dados pikobet. Punika mawinan nglintangin instruksi puniki mamargi Rahina Tumpek Wariga pinaka jalaran ring sajeroning ngraksa kelestarian alam sane pinaka genah tumbuh makudang-kudang taru anggen ngraksa ekosistem alam ring niskala wiadin skala. Nenten wantah kapertenin becik nanging taler kaaturin upakara. Sakadi sane munggah ring lontar Sundarigama sane maosang, samian tetanduran sampun ngamolihang amerta saking Sang Hyang Sangkara. Punika mawinan umat Hindu mangdane sida ngaturang yadnya upakara sakadi sesayut cakra geni, bubuh, abug gelebug miwah nguncarang mantra-mantra kalanturang antuk maparilaksana sane becik inggih punika mertenin tur matetanduran. Budayawan sane sepisanan pinaka wakil bendesa adat Kesiman I Gede Anom Ranuara maosang, yening pamargi upacara Rahina Tumpek Wariga dahat kabuatang antuk rajeg kamargiang mangda samian tetanduran sida tumbuh becik. Napi malih tetanduran inucap pinaka sumber ring sakancan kauripan, santukan samian sane maurip muatang oksigen sane medal saking proses fotosintesis tetanduran punika. Punika mawinan muatang pisan kamargiang upacara pinaka rasa angayu bagia tur panyuksmaning manah, mangda taler napi sane sida kapolihang sida kabuatang. Lianan punika kawentenan tetanduran taler kaanggen ring sajeroning nagingin pula-pali upakara yadnya. Ageng alitnyane upakara anutin saking kawentenan tetanduran sane ngawinang kawentenannyane dahat mautama anggen nagingin kauripan tur pinaka cihna rasa pangubakti. Ketut Winata, Bali Post, nguningayang.